West Karbi Anglong Baithalangso Division Irrigation along muster roll pen casual chokomar atum aphan chiklo jon 11 bainong kipipedet ajok kachesong asai kedeng. Ingdeng isi kechok Women KSA mahang kethek arni katalon pon. Karbi Anglong Women Democratic Association so-arlo asong akimi mahang kepathek pon. Sonimso Rong Aje mesen me-et pen kepachundunji aphan dode sangse sai klemponsi Teron atum aphan kepadoji adim kimrang pon pangcheng ponlo. Aphrangsi birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non birta thanji abang Sami Ujang Terangpi, non arju-iktha birta angton pen. West Karbi Anglong Baithalangso Division Irrigation along muster roll pen casual chokomar atum aphan bainong kipipe kedamtang 2024 Phre achiklo pen pini arni an chiklo jon 11 an chok-etlo bainong kelongle. Laso aphuthak Chiti niphai 10 arni West Karbi Anglong Baithalangso Division Irrigation along muster roll pen casual chokomar atum Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam along kachesong pon. Laso achokomar anghoi choklemdunlo pu pen achiklo ajon vang ta bainong chodeng longverlo. Bonta kedamtang Phre achiklo pen bainong nangpipedetlo. Laso aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, Irrigation EM along ta choningri damlo. Bonta chokpo, longpo pu lamchak nangpidunpo pini arni anta bainong chelonglelang. Laso bainong pen osomar lapen hem along ta chelang-ipon longlo. Bonta non abangke bainong longledet ajok kesung chetongpon nangkoklo. Lasi prapjin pen bainong nangpivek nangji pusi kachesong atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM ningripon. Irrigation ডিপাৰ্টমেণ্টত MR হিচাপে কাম কৰি আছোঁ আজি 20-25 বছৰে। অফিচ এৰা মানে আমি DC অফিচৰ পৰা আৰু SP অফিচৰ পৰা পাৰ্মিশ্যন লৈ আমাক পাৰ্মিশ্যনটো ইয়াতে দিছে, সেইকাৰণে আমি অফিচত বহা নাই। তাৰপিছত আজি ধৰ্ণা দিয়াৰ কাৰণটো এইটোৱে, আমি 20-25 বছৰ আমি কাম কৰি খাই আছোঁ। হঠাৎ যোৱা অক্টোবৰ মাহৰ পৰা আমাক দৰমহাটো নোহোৱা হৈছে। পিছত আমি ছাৰক খবৰ লওঁতে ছাৰে ক'লে বোলে কনকাৰেণ্ট বিচাৰিছে। কনকাৰেণ্ট বিচাৰিছে, পিছত ছাৰহঁতে মানে চেষ্টা কৰিছে বুলি কৈ আছে। আমি আহি আহি ছাৰক খবৰ লৈ আছোঁ, কিন্তু তেনেকৈ ফল পোৱা নাই, যাৰ ফলত আজি এবছৰে হ'ল। সেইকাৰণে আজি আমি দৰমহা ধৰ্ণা দিব অহা হৈছে সকলোৱে লগে ভাগে। তাৰপিছত কনকাৰেণ্টটো আমাৰ ট্ৰেজাৰী অফিচাৰে দিয়া নাই বোলে, হামৰেণ ট্ৰেজাৰী অফিচাৰে দিয়া নাই বুলি কৈছে। তাৰপিছত কি কাৰণে দিয়া নাই, দৰমহাটো দিয়া নাই কনকাৰেণ্ট বিচৰাত। তাৰপিছত এতিয়ালৈকে আমি পোৱা নাই। সেইকাৰণে আমি আজি ধৰ্ণা দি আপোনালোকৰ থ্ৰুৱেদি আমি জনাব বিচাৰিছোঁ। আমি মাজতে মাননীয় তুলিৰাম ছাৰৰ ওচৰতো গৈছিলোঁ যে আমাক দৰমহা দিয়াব পাৰে নেকি, কাৰণ যিহেতুকে তেওঁ মুখ্য কাৰ্বি আংলঙৰ, কিন্তু ছাৰে আমাক ফৰৱাৰ্ডিং কৰি আমাক কিবা চহী মাৰি EM ছাৰলৈ পঠাই দিছে, কিন্তু আমি ফল পোৱা নাই। সেইকাৰণে আমি আপোনালোকৰ মিডিয়াৰ থ্ৰুৱেদি আমি মাননীয় তুলিৰাম ছাৰকো ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ যে আমাক যাতে দুখীয়া মানুহখিনিক যাতে এইখিনি অকণমান দৰমহাখিনি দি আমাৰ দুখীয়া পৰিয়ালৰ ঘৰখন যাতে উপকৃত কৰায়। তাৰপিছত আমি অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী শ্ৰী হেমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ছাৰকো আমি আপোনালোকৰ মিডিয়াৰ থ্ৰুৱেদি ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ যাতে তেওঁ আমাক চকু মেলি চায়। সকলোকে চাই আছে যিহেতুকে আমাকো চায়, তাকে মই আজি এই আপোনালোকৰ থ্ৰুৱেদি ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ। নহ'লে আমাৰ মানুহৰ, এমপ্লয়ী মানুহৰ অৱস্থা নোহোৱা হৈছে। কিছুমানে ছুইচাইডো কৰিব বিচাৰিছে। অফিচত গৈ 10-12 জনে ছুইচাইড কৰিব যাম বুলিয়ে কৈ আছে, কিন্তু আমিহে বুজাই আছোঁ, অলপ ৰখক, হয় নেকি, হয় নেকি, কিন্তু আজিলৈকে পোৱা নাই। আমি ছুইচাইডটো আমি অলপ মানুহখিনিক বুজাই মেলি আজি এইখিনি ধৰ্ণা দিলোঁ। আপোনালোকেও যাতে সেইখিনি আমাৰ মুখ্যবিলাকক, মুখ্য ছাৰহঁতক আপোনালোকে আপোনালোকৰ মিডিয়াৰ থ্ৰুৱেদি জনাই দিয়ে, যাতে তেওঁলোকে আমাক মৰম কৰে। এইখিনিয়ে। আপোনালোকৰ এই ধাৰণা এনেতো আমি ছাৰহঁতৰ ওচৰতে গৈ আছোঁ, খবৰ লৈছে। মাহৰ মূৰত এবাৰমান গৈ সোধাই হয়, কিন্তু তেনেকৈ কোনো ফল নোপোৱাৰ কাৰণে মানে আমি কনকাৰেণ্ট বিচাৰিছে। কনকাৰেণ্টটো ছাৰহঁতে ওলাব পৰা নাই মানে। 11 মাহে কনকাৰেণ্ট দিব পৰা নাই। যোৱা 24 চনৰ মে' মাহতে কনকাৰেণ্ট বিচাৰিছে হামৰেণ টিঅ'ই। হামৰেণ টিঅ'ই বিচাৰিছে যে আপোনালোকে কনকাৰেণ্ট লাগে, অফিচাৰক বিচাৰিছে। অফিচাৰে কনকাৰেণ্ট কাউন্সিলক দিছে, কাউন্সিলৰ পৰা আনিব লাগে, কাউন্সিল ফাওৰ পৰা আনিব লাগে। ফাওৱে কনকাৰেণ্ট নিদিওঁ, মই কনকাৰেণ্ট দিব নোৱাৰোঁ, গুৱাহাটীৰ পৰা আনক। গুৱাহাটীৰ পৰা আনিবলৈ গৈছে, গুৱাহাটীৰ পৰা কনকাৰেণ্ট দি পঠোৱা নাই। কি কাৰণ? কি কাৰণ থাকিলে 22 চনৰ পৰা, 22 চনতকৈ আমাৰ 23 চনৰ বাজেট বেছি হৈ যোৱাৰ কাৰণে আমি কনকাৰেণ্ট বিচাৰিবলগীয়া হৈছে নে টিঅ'ই, নে অন্য কিবা কাৰণ আছে, সেইটো আমি ভিতৰুৱা কথাখিনি নাজানো। কিন্তু আমাক লাগে দৰমহা, আমি দুখীয়া মানুহ। আমাৰ মানুহে কি নাখাই মৰিব নেকি? যিবিলাক মানুহে ধনী মানুহ, যিবিলাকে দৰমহা 80,000, 90,000, 55,000 দি পেলাই বছৰটো চলাব, মাহটো চলাব নোৱাৰে, আমি 14-15 হাজাৰ বা 9,000 দি আমি কেনেকে ঘৰ চলাম? কেনেকে স্কুলত ল'ৰা ছোৱালী টিউচন দিয়াম, ল'ৰা ছোৱালীক পঢ়াম, বা ল'ৰা ছোৱালী আমাৰ বেমাৰ, নিজৰ বেমাৰ, বেমাৰ বুলি ক'লে আজিকালি মাহত 6-7 হাজাৰ টকা যায় মানুহৰ। So-arlo atum kesung keboi along kacherap kachetodunji lapen ove kimi atum aphan toklang kacharli kangthurponji aphan pu akemang ponsi kedamtang 2024 Chiti niphai 10 arni Women KSA mahang pathekponlo. Women KSA mahang pathekpondet pen longri longpat along so-arlo atum kesung keboi pen chenglok ason kaprek kaprek tame saidengponlo. Lapen Chiti niphai 10 arni Women KSA ingdeng isi mahang kethek arni Diphu Club along talonpon. Adap porphai 10 apor WKSA maiphi Dimi Hansepi lapen founder Augustine Kramsa atum arideng pen WKSA alama ingthurpon. Laso aphi karlitang atum aphan milur kaiponsi chikimopon. Bangso WKSA maiphi Dimi Hansepi pen kachephemphupon amei along aluhi aman pen WKSA founder Augustine Kramsa, EM Kache Rongpipi lapen kaprek kaprek manpeng kedo atum chetongdun. Laso amei along kachetongdun aluhi atum pen so-arlo atum hem rit kachelang nangji pen chenglok ove kimi aphan koson pensi akai kepamepon senthekjima aphan chethan chimumpon. Nelitum kabor-idun ke lahelo, non ephrang kevangjilang sitame, nelitum lapuson so-arlo asong atum sitame, ansose kepangtangpon thekji aphan. Sopinso asong ta dolo, alanglitum ta pusi cheklemvet damvetlo, lasi lason nangthaksi nelitum Women KSA asong atum sitame, la ansose keklem kedamdun chepangtangponji aphansi chepare, chephalengponlo pini ladak. Lapen ladak nelitum kachophapon aluhi atum an sitame, kachopha ateng pen dak nangkachetongdunsi chethekponlonglo. Lason nangthaksi heloving pen nelitum kachophapon Kerala Sasikala ma'am aphan sitame chophapon ateng pen alangli sitame dak nangchetongdun-iklo. Lapen lason nangthaksi Morigaon pen alangli Mofida Begum, alangli sitame inut so-arlo asong angbong pen keklem ketheknei abangphilo, alangli sitame Assam angbong pen kelesa, alangliphan ta chophapon ateng pen alangli sitame dak nangchetongdun apot, alangliphan ta porpi ateng pen alangli vanglo. Lasi lason nangthaksi non ladak kethe keding do la EM sitame Kache Rongpipi ma'am, alangli EM sitame alangli ladak nangdun apot alangliphan sitame chorolo, alangli ladak mesen pen nangchetongdun thek apot alangliphan tame chorolo. Lasi do kave ladak nelitum kachophapon ateng ke nelitum bang koi gas pen chehangponlo, lasi bang koi abong pen bang krepho ke alangtum nangchetongdun-iklo. Lalo. Kan si pini an ke kechoklo pusi nelitum keklempon asai ke dolo, nelitum kachethekponlong ateng pulo tangte sitame pini abang nelitum la-an koson la chetok clear pe dera masi pini abang nelitum chevan-ik-edetlo, sitame keklempon penang an nelitum chethekponlonglo. Kevang chelang apor pini ako prekjak ason kachesong, prekjak kachesik mek dolo ma? Lapen non kevangjilang abang ke lalo, nelitum non prekjak kachesong aphan ke nelitum non chesik chedangbomlo, lapen ke keseng dam ta arong arong sitame non nelitum keseng damji do-olo, non lason nangthaksi Boithalangso punon, lapen Dokmoka pu sitame non nelitum adet atarik adin hot-etlo, lasi hadak sitame nelitum keseng damji aphansi non ta, non sitame nelitum chesik chedangponbomlo, pensi, lapensi lason nangthaksi non ephrang kevangjilang sitame nelitum lapuson si ansose Women KSA kepangtangponji aphan lapen lo kacharli osomar atum sitame kacharli aboha ave lapusi nelitum la Women KSA ahin pen kacharli aboha keduk kelak det osomar atum aphan, so-arlo atum aphan kacharli aboha men pen bang hem dodunpo, haladak kopine bang cholangremdet mate lason kopine anong pajuno dak lapuson ta nelitum chethekponlong-o, lasi labangso step abang ta non nelitum kevangjilang abang ke un-an pen nelitum la lo charli osomar atum aphan sitame mesen asai mate mesen kedo adim nelitum kesik kedangponji aphansi non tame chesik pen chedangponbomlo. Karbi Anglong pen Dima Hasao angkang along toklang kangthurponji, so-arloso atum kesung keboi along kacherap kachetodunji, longle phelang along kacheraikom lapen Karbi Anglong pen Dima Hasao ahemprek aputhak kachesongdunji pu akemang pen Chiti niphai 10 arni All Karbi Anglong Sorkari Gaonbura asaihem along so-arlo atum mei ingnipon. Bangso amei along kachetongdun atum chedonsar pen akimi so-arlo asong Karbi Anglong Democratic Women Association mate thihek pen KADWA pu asong mahang pathekponlo. Labangso asong aphrang kejaponji aphan meiphi Sangpi Ingtipi, Dunmeiphi Jina Inglengpi, Chunbangphi Sang-et Singnarpi, Rap Chunbangphi Serdihun Katharpi, Dihin Chunbangphi Serdihun Timungpi, Pachethang Chunbangphi Rota Tissopi, Sahem Chunbangphi Purnima Terangpi lapen Organizing Chunbangphi Dolari Kropi atum aphan arpu pekpon. 10 Chiti achiklo ningkan 2025 All Karbi Anglong Sarkari Gaonbura Saihem Diphu along Women Group atum kachingvai amei padoponlo. Akehaipi Sangpi Ingtipi pen mei chariponlo. Akehaipi Sang-et Singnarpi ahin pen mei kepha alamthe jaiponlo. Mei along kachetong arat do-an ta chedonsar pen kacheparai alamthe lapen henlo. Kacheparai alamthe isi pini amei kachetong arat atum an Karbi Anglong Democratic Women Association Central Committee chedonsar pensi sengponlo. Lapen ke kacheparai alamthe hini mei along arloso atum keduk kesung aputhak kachesong jaiponlo. Arloso atum aphan kachenek aputhak kachesong, Fight for Violence on Women and Girls. Arloso atum keduk kesung kachetong aputhak kachesong, Fight for Violence on Women and Girls Facing Crisis. Arloso atum kerengdunji aphan chokam amo kachejam lapen kangthur Women Economic Empowerment and Development. Arloso atum aphan kangthur lapen keraikom Protect and Promote on Women and Girls. Rat apharman kapanong atangka kapanglim corruption aputhak kachesong lapen kaprek kaprek rat akhei arpu social responsibilities aputhak kachesong ponji aphan kadokave chedonsar pen cheraiponlo. Kacheparai alamthe kethom, mei along Sixth Schedule aron ajakong aputhak keraikom lapen kapangtang asai chesongponpo lapen Karbi Anglong Dima Hasao arat atum kar-i Article 244A kapachunji asai anta kachesong along ining cherot khut pen so-arlo do-an chesongdunpo. Kedamtang sitame non het jong tame ilitum chethanpon pulo tangte, ili songsar akehai alangli sitame ke-on kesung keboi lahai along tame nelitum chesongdunji lapen alangli kini kachesong along abangke nelitum kaiketa arjapdunji lapen longle phelang aputhak ilitum Karbi Anglong along ke alam kethepik hangjanglo. Lapente isi pudam meme alam, manghu meme alam ke kopi pusi bang akhei atum tame lahai aputhak along alanglitum lapu-an alam nangkachejokdun longpop na lahai along ke nelitum ta kaiketa ining atuk do, nelitum ta kamathapon do. Lasi nelitum so-arlo asung ahin akesung sitame kopi apotsi pini arni anta justice longledet ma, halahai justice along abangke nelitum abangke un-an pen ke nelitum dodunji lapen un-an pen ke nelitum pran jan sitame nelitum chesongdunji lapen justice kopi apotsi kelongledet titi ma halahai along anta nelitum arjudun ri tarlipdunbomji kopi apotsi kelongledet ma lapente non kevangjilang sitame nelitum ke un-an pen abangke lahai akachesong along abangke nelitum ke arjapdun thippo. Pen nelitum along Karbi Anglong along East West along sitame kopi apotsi longle aphuthak abang, longle adui ahoi alam aphuthak abang kopi apotsi pini arni anta alam ke kejut un-edetlo. Lahai along ke non nangkachesongbom ke so-arlo atum abangke non ke longle phelang aphuthak along ke nelitum chipudam nangkokpo je so-arlo atum ke longle phelang aphuthak along madu ta orunde pinlang pusi neli pudamdetji. Sopinso atum ke nangchesongbom vangbomlo, nangchesongbom vangbomlo pini arni. Litsong Rongphar akehai alangli jer jang seset seset alangli pi pulote longle phelang alam ke aphuthak. Pulo tangte pini pen abangke nelitum ke penap pen abangke pini ke nelitum stok amahang apatheklo po pini pen penap pen abangke nelitum ke labangso alongle along abangke nelitum ke cherapdunvekji, lapen nelitum ke chesongdunvekji. Lapen te Karbi Anglong along kopi pusi longle alam ke kethe ra abangke ningduklo, nelitum labangso alam abangke arjulonglo pulote mane mekri ta jangring asonsi dokoklo. Lapen te so-arlo atum akesung kaike sitame, konane bang atum kopine klemdet tangho, nane kechilot, konane ketong amvok tangho, lahai ta itum arjulongpiklo sa, lahai justice aputhak kopi pusi pipedetlo. Labangke nelitum abangke ningduklo lapen ning-oipik hangjanglo. Pen nelitum so-arlo atum ta hongdam nangji, itum kecharli pen danglok. Lapen te nelitum so-arlo ahin atum ta, nelitum ta osomar atum ta so-arlo anlo pote akethe pupelo, akibi pupelo, kesarpi pupelo, kadokave so-arlo an ke isi avelo. Nelitum so-arlo atum ta hong kedam ta non akachere nangdokok asonsi vangjuilo. Lasi lahai aputhak kopi apotlo, pen justice kopi pusi longledetlo, lahai abangke itum ningduklo. Apotsi nelitum pini labangso asong karjap pon nangkok ke lalo, nelitum un-an abangke Karbi Anglong along kopima akesung akeboi an abangke nelitum abangke arjapdun thipji lapen dodun thipji pusi nelitum kadokave chingvai pensi nelitum pini nanglitum media athengno along nelitum nangchepaklang ponlo. Aningkanvang tame Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje talon bom vangbomsi pining anke ingdeng 33 an plengtanglo. KJA Vothatlangso Tirikam Amei dun meiphu Hemari Kro lapen ari asangho atum pen tame Vothatlangso Serdihun Aklam along ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen me-et pen kepachundunji aphan dode sangse sai klemponsi Chiti niphai 7 arni pen Teran atum aphan kepadoji adim kimrang pon pangcheng ponlo. Lapen pining ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje KJA Vothatlangso Havar Amei along kadokave Teran 14 atum chepatedunji. Lapen son 32 kachepate ason padoponji puta Hemari Kro pen than pachinipon. Kijutsi Tirikam Amei dun meiphu Hemari Kro pen Karbi arat mate Vothatlangso Serdihun Aklam along ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje nangkelangdunji atum kadokave ta Karbi apindeng sumpot pensi vangpet nangji athe methang Karbi atum arong aje along alon kachipidun akenangsot pusi lamthe paklangpon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.